Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн. Саха таҥаһын биир уратытынан кини киэргэллэрэ, симэхтэрэ буолар. Санаа иэйии олохсуйдун диэн таҥаска айыы бэлиэтин араас киэргэли симэҕи оҥороллор. Киэргэл симэх оһуор ойуу киһини куһаҕан тыынтан араҥаччылыыр, харыстыыр суолталаах. Былыргы баай дьахтар аҕыс тарбахтарыгар үрүҥ, кыһыл көмүс биһилэхтэри толору кэтэрэ диэн Былытын Ойуунскай суруйуутугар баар. Маны таһынан араас көмүс симэхтэри, дьаайалары, мааны бууктаах, кытыылаах соннорго бэйэтигэр эмиэ иилэллэр. Ол киэргэлэр бэйэлэрэ тас таҥаска иилиллэр анал миэстэлээх буолаллар. Билиҥҥи кэмнэргэ симэхтэри сыыһа иилинии эмиэ бу баар суол диэн чинчийбит, үөрэппит дьон этэллэр. Симэх бэйэтэ анал кэтиллэр аналлаах. Симэх суолтата кыыс симэҕэ киэргэлэ диэн этиигэ туһаайан күндү көрөөччүлэрбит олох үһүгэр биэрии саха телевидениетигэр чэппиэр күн киэһэ тахсар бириэмэтигэр быһа эфиргэ тахсан үлэтин саҕалаан эрэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит бииргэ буолуҥ. 42 38 97 8 94 279 22 62 диэн студияҕа үлэлиир төлөпүөннэрбит нүөмэрдэрэ. Бэлиэтэн этиэҕи баҕараллар, биллэн турартан бу нэдиэлэҕэ Саха сиригэр норуот маастарын күнэ бэлиэтэнэр. Ол ону даҕаны баттаһа, итиэннэ бу аан дойдутааҕы дьахталлар күннэрэ чугаһаабыттарынан биһи бүгүн бу симэх киэргэл тула студиябытыгар бүгүн ыалдьыттары ыҥыраммыт кэпсэтиини олохтоон эрэбит. Онон чаас устата биэриибитин сэргээн көрүҥ, этиилээх, анаалаах буолларгыт эрийэ, суруйа сылдьаарыҥ. Бүгүн студиятыгар ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта билсиэҕиҥ. Людмила Степановна Ефимова, тыл билимин дуоктара, доцент Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Арассыыйа Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култууратын институтун культурология кафедратын сэбиэдиссэйэ. Сөп. Георгий Васильевич Потапов, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физика, техническэй институт күндү таастар уонна тимири оҥоруу технологиятын кафедратын старшай преподавателэ. Деген. Саргылана Валентиновна Никифорова, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Арассыыйа Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култууратын институтун культурология кафедратын дассыана, культурология билимин кандидата. Капиталина Максимовна Яковлева, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Арассыыйа Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култууратын институтун учуонай-секретаря. Сөп. Лидия Исаевна Григорьева, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Арассыыйа Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култууратын институтун социальнай, культурнай өҥөнү оҥоруу уонна туризм кафедратын ассистена, дизайнер. Уонна Саргалана Михайловна Михайлова, култуура уонна искусство Артыктааҕы государственнай институтун библиотека, информация ситимин уонна тыл салаатын чинчийиилэрин кафедратын преподавателя, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет историческай факультетын аспирана. Үтүө кэһэнин. Бастатан тураттан бу аҕыйах хонугунан кэлээри турар диэххэ аан дойду дьахталларын күнүнэн бу студияҕа бар кэрэ аҥардар биһиги ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибит. Мэлдьилыах курдук кэрэ, чэчир курдук намчы буолуҥ доҕоттор. Уонна оттон бу симэх киэргэл тула бүгүн кэпсэтээри, дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатаары бу студияҕа түмүстүбүт. Онон биир уопсай ыйытыыттан саҕалыам, манна эһиги бу кыбары хоруйдааҥ диэн ыҥырыам этэ. Киэргэл симэх диэн биллэн турар өйдөбүлэ киэҥ. Бытты. Бу манна эһиги ханаҕатыгар хайдаҕый? Биир-биир инньэ санааты үлэстиэххэ иҥэр баһаалыста. Оттон хак өйдөбүлүнэн киэргэл химэх уопсай өйдөбүлэ өйдөбүлэ биир курдук. Оттон хакка киһитэ уопсайынан үс үс тыынар тыыннааҕа симиир. Бастатан туран кыыһы, дьахтары, иккиһинэн аты, Үсүһүнэн, хотугу сахалар табаларын симииллэр. Онон симэх уонна киэргэл хайдары биир курдук гынан баран, отон симэх биллэн турар кэтиллэр. Онтон киэргэл буоллаҕына арыый киэҥ оҕус өйдөбүллээх буолуон сөп дии саныыбын. Оннук буолуоха. Онно киэргэлин туох буолааччы? Еще былыргы сахалар ымыы дииллэр дьахталлар киэргэллэрин. Мы, то есть оберег, да, получается? Харыстан. Ол ол тохтоо да. Хас биирдии. Семен больше ымыйан саныбын мин. Киэргэлэ буллаан бу дьиэ киэргэлэйин диэн бар буллаа дьэ. Ото Семен буллаан биле кэтиллэр бу киһиэхэ акка кэтиллэр диэн. Ото син онно хайдар міне киэргэ киэргэлээ Семеҕа диэн билигин биир курдук туттабыт. Биир суолталаах. Аха, биир суолталаах курдук. Алкынан баран. Только бу дьэ араас-араас курдук аха санаатахха. Киэргэл ис хоһооно быдан дириҥ коллегаларбар сөпсөһөбүн уонна симэх ис хоһооно кини куһаҕан тыынтан харыстыыр, араҥаччылыыр, куһаҕан дьайыыта иитэр суолталаах диэн этиэхпин баҕарабын. Аты мин эмиэ этиилэри кытары сөпсөһөбүн. Мин санаабар эмиэ симэх диэн маннык тыыннаах киһиэхэ тыыннаах харамайга больше туттуллар дык этиллэр. Онтон киэргэл диэн онтон эппиккэ диэри истиэнэҕэ даҕаны киэргэл иилиэххэ сөп буоллаа диэн. Массыынаҕа киэргэл дэнэр билиги эмити харысхаллар игин буоллаа диэн. Массыына иһимэҕэ диэн мин санаатахпа хаҥарбат. Онон симэх диэн суолтата быдан күүстээх. Быдан Киэҥ. Дьэрэ, бүгүн студиятор бар, миигин кытта эр киһи бар, дьэ, анаан истиэх. Оннук симэх диэн оттон кырдьык бу хахаларга биһиэхэ норуоппутун биллэрэр, норуоппутун көрдөрөр улахан суолталаах, улахан бэлиэлээх киэргэл. Мин оттон биһи симэх диэни иһин биир бу биирдэ кэдэрэлэр оттон биир киэргэл диир курдукпут. Онтон иһин биир симэх аата симэх оннук. Оннук киэр. Ото туох диэн бу саха таҥаһын оҥорор итиннэти тигэр иистэҥнэннэр бу холобура маннык дьиҥ үгэһи тутуһар, билэр буолуулара төһө наада диэҥҥэ холобура эһиги туох аналааххытый? Дизайнер кыыстан. Улахан олус сиэри-туому тутуһан иистэнии олус диэн наадалаах. Төһө даҕаны аныгылыы көрүүлээх, хаҥаны айар буоларгын тирэх, бигэ тирэхтээх, төрдүн ускун тэнитэргэр туох эрэ айар суоллаах-иистээх буоллаххына тугу сиэри-туому тутуһан үөрэтэн баран салгыы үлэлэһэр ордук. Былыр дьахтардаан. Билигин аныгы көрүүнэн икки хайысха баар курдук традиционнай уонна аныгылыы көрүү диэн. Тигииди. Тигии. Былырыттан кыыһы даҕаны, кыыһы кыыс төрөөтө даҕаны баай да ыаллар ол күннэри эниэ да дьэ да ыаллар бэйэлэрин кыахтарынан кыыстарын тэрийэн киирэн бараллар эбит. Былыргы сахаларын буоллаан олох кыра оҕо эрдэҕиттэн кыратыттан хаалаан били инньэтин билимнээн киирэн бараллар. Ол онно оттон бастатан туран кинилэр бу сиэргэ туомнанаан таҥастарын, хаптарын, кэргэллэрин барытын онно анаан тиктэллэр. Ол биллэн турар, сиэри-туому билэр наада. Атыттар не туох этиилээххит? Сөпсүөбүт. Хаамый сөп, конечно. Оннук буолуохтаах буолла. Билигин даҕаны ону ыһыктыбакка эрэ тутайдьахха наада. Блин, тем более ити эдэрдэргэ олох били туох барда дии. Маннык түргэн барыта түргэн ылсыы билсии олох түргэнник барыта аһар. Ону вот олох ол диэбэккэ эрэ син биир инник хаха киһитэ бу маннык киһи диэн олох ыйа такайа дьахха наада син биир. Вот эти симэхтэри сыыһа иилиниигин диэн чинчийээччилэр ити бэлиэтэн этэллэр суруйаллар дебат да. Инньэ холобура Очо бар да бар. Бар да бар да. Холобура тугу этиэҥ этэй? Бастаан туох диэм этэ. Вот по предыдущему вопросу, да. Все зависит от того, какое назначение. На концерт одно, на юбилей другое, на секс совсем по-другому. Куда ты надел? И от этого будет зависеть, что будет работать и как оно будет работать. Потом все зависит еще от того, там возрастные ограничения. Девочке одно, женщине другое, невесте совсем по-другому. Оччоҕуна улахан киһи даҕаны анаммыты Да. эдэр оҕо кэтэһэр буолан эмиэ. Конечно. Анаар туох баар этэ эбэтэ олох сиэнигэр, биэс саастаах сиэнигэр, ну, грубо говоря, вдовьи сережки, вот такая только емех хаалбыт, онно икки маннык бөлөхтөөх. Эти ылана, атылааны турар эбит, атыла. Это же просто от того, что не знают люди, да? Это один момент. И другой момент. Сегодня можно все носить. Очень красиво же. Корюнера, это же все якутское. Ага. И делать надо все, что можно, все, что есть. Другое дело, вот когда вы на свадьбу, на рождение ребенка, на юбилей или на СЭХ идете, там, конечно, надо одеть ровно по возрасту, ровно традиционное, ровно то, что будет работать. Үлэлиир курдук. Семьян үлэлиир буолааччы. Ымыы диэн киэргэлэр буолбатах. А туох-то значение-то глубокие, большое. Ол иһин Поэтому пусть делают все и носят пусть все всегда. А вот когда для обрядовых ситуаций, когда для, особенно для жизненного цикла, которые, то там надо очень строго смотреть и очень думать. Оны консультироваться, прежде чем нацепить. Это билигин симэҕэ кэргэл курдук кэтэр буолахтара дьэ били Обраһа толорон урут былыр биһи урут дьахтар киһи били төрүүрүгэр эйин төрөөн эйин баран да женская смертность высокая буоллаҕа дии ол иһин эмиэ били симэҕин туох курдук ымыы курдук буолар ол иһин бу маастар бу бу кыыска конкретно бу кыыска оҕоробун диэн билэр например да ол сүктэн барыахтаах кыыска сүктэр кыыска онон ол кинини билэн ол симэҕин барытын оҕорор да олох барытын авторская буолар буоллаҕа дьэ конкретно бу киһиэхэ диэн аха онто билиэн буоллаҕына били симэҕин ну штампуют массово ну конечно эмиэ туох били атлаһаргар бэйэн кэтэргэр бу симэх миэхэ көмөлөһүө диэн саныыр буоллаххына көмөлөһүөҕэ конечно да вот ону син биир били билигин больше кэргэл курдук буолар конечно да онтон буоллаҕына урут чэ симэҕин ол ымыы курдук кэтэр буоллахтара. Дьэ, оттон билигин бу сөп кэтэллэр аха ыһыахха эйигин дьэ ол бу туохха эйигин свадьбаларга эйигин да уруу бырааһынньыгыгар эйигин кэтиэхтээх буоллахтара дьэ. Аха. Онтон бу, например, билигин биһи бу бастыҥа айын туһунан суруйаллар наар бастыҥаны бу саастаах Бастыҥаҕа сөтөхтуохпут. Ким кэтиэхтээх диэн Кыргыттар эки тохтиһаныгыт инне холобура Оттон Утаамастан эһиг бэһэт бэҕэ төһө билэҕит холобура ити? Оттон этнограф быһыытынан эмиэ тутуһа сатыыбыт. Но билигин стилизация диэн наһаа популярный буолбут дьэ. Биһи студеннарбыт туох прикладной өттүнэн үлэлиир оҕолорбут араастаан оҥорбут буолаллар. Ону билигин наһаа эпиктер популярно стало этот ободок парди, ону онтон косоплетка курдук ыыппыттара. Ону араастаан кэтэллэр. Ону мин санаабар ону ото простой олоххо кэт, а так ыһыахха обрядка барар буоллаххына оттон баһаалыста сөптөөхтүк кэт. Ону именно маннык продвижениеҕа туох дииллэр улахан ситимҥэ таһаарарга оттон үчүгэй баай интэриэһинэй. Мин санаабар эдэр оҕолорго бассар. Билигин биһи тохтолго барабыт доҕоттор. Бэт кылгас, бииргэ буолуҥ, ыраатаман тэйимэҥ, эрийэриҥ, суруйарыҥ. Симэх суолтата итиэннэ кыыс симэҕэ киэргэлэ диэн бүгүн биһиги бу тиэмэҕэ туһайаммыт кэпсэтэ олоробут доҕоттор сэргээн көрө олоруҥ. Туох тэҥэ тохтуохум баарым бу оҥорон таһаарыы кафедрата. Батта. Холобура иннэ ити оҥорон да таһаарыыга холобура эһиги эмиэ ыллыгыт оҥорбоккут буолбат да. Биир. Билиҥҥи кэмҥэ оттон аныгылыы барыта сөп. Билин технология олох ыныктык хайынна. Билин 3D диэн программа олох күүскэ айанна. Ити хайды. Ол иһин билигин этэргэ дылы кыайан уруйдаабат да киһи. Бу этэргэ дылы үтүктэн ылан баран компьютерга да үтүктэн ылан баран онно же били этэргэ дылы копируйдаан ылан баран онтугатын онтугатын спокойно бу 3D программаҕа көһөрөн баран бэчээттэн таһарын сөп. Оннук баар. Атабат да киһи Очоҕуна. Оннук баар, конечно, баарынан баар. Но все-таки иһин биир биһи үөрэхпитигэр оннук барыта эти уруһуй иһин барыта баар, скульптура иһин, лепка иһин барыта баар. Онно иһин биир барытын үөрэтэллэр. Хаан баара иһин биир бастакы этаптан иһин биир барытын даже бу эти би основном тен этигелли ким Мандар Уус ити кинигэтинэн туһанабыт. Ол кини оһуордарынан, ити кинигэҕэ баар оһуордарынан онон туһанабыт, ону үтүктэбит. Хим биир үтүктэн. Бастаан барыта үтүктэн хим биир. Барыта үтүктэн, ону таарабыт, ону үтүктэн уруһуйдатабыт, ону үтүктэн оҥотторобут диэбит курдук. Барыта онтон хаалынар хим биир. Симэх төһө элбэх көрүҥэ баарый? Дин киһи холобура Оттон Бу диэн эппэтэ булубут. чинчийээччилэр, биһи чинчийээччилэр Михайловна Анатолий Иванович Савинов, Саргана Валентиновна, Катерина Максимовна буоланнар оттон мин өйдүүрбүнэн 5-6 бөлөххө араараатти. Төбө кииргэллэрэ, төбө симэхтэрэ, бу били илин түөскэ кэтиллэр симэхтэр, илии кэтиллэр симэхтэр. Биһилэх. Уонна биһилэх, уонна курун. Курун. Курун бэйэтэ отдельно буолар буоллаҕа. Били Улахан биэс куртуга. Били кус Подвескалара. эми. Ди элбэх. Мини кеп этиңер. Ити хас бөлөх алта бөлөх. Биэс бөлөх ааттаатым мин. Онтон ону били ручные, да? Илии то илин то симэхтэр буоллаҕа. Бөҕөхтөрүн, бэһилэхтэрин деген киирэллэр. Өһүрүнэн биэс курдук. Онно аттара элбэхтэр дьэ. Ой. Хаһан эрэ Пекарскай Пекарскайы көрбүппэр элбэх баайта. Элбэх. Онтон билигин киһи үөрүөҕэ бу уус оҕолорго, маастар оҕолорго махтаныахха наада. Бу биһиги үрүҥ көмүһүнэн киэргэл оҥор ювелирное искусство диэн буолаа дии нууччалыыта. Ону бу онон дьарыгырар оҕолорбутугар мин олус махтаныам этэ тоҕо диэтэххэ саха үрүҥ көмүс оҥоһугун кинилэр үксүн чөлүгэр түһэрдилэр. Толкунман билигин ол атын иҥин араас эгэлгэ көрүҥнээх эмиэ отон бу олох хайысхата буоллаҕа дии. Ол гынан баран бу Лидия Исаевна эппитин курдук билигин икки хайысха баар буоллаҕа дии сүрүннээн. Биллэн турар биһиги өбүгэбит былыр үйэттэн былыр үйэттэн илдьэ кэлбит үгэһин илдьэ хаалыахтаахпыт уонна кэлэр кэнчээриччэккэ тиэрдиэхтээхпит ол биһиги тигээспит буоллаҕа. Онтон биһи үгэһи үгэс дьиҥинэн эптэ олох уларыйбат уларыйбат маннык канон курдук хаалыахтаах. Онтон үгэһин уларытан тирэритэн кэбистэххинэ үгэс буолбат. Онон биһи үгэһи, бу омукпут үгэһин, омукпут уратытын биһи тутуһуохтаахпыт. Онтон дьэ бу атын көрүҥүн ол киэргэл араас били эгэлгэтин оннуттан ким төһө баҕарар төһө кыайарынан оҥордун ыччат кэрэ аҥаардар кэттиннэр мин ону тойутарбаппын гынан баран биллэн турар үгэс быһыытынан хаалбыт киэргэлбит симэхпит баар буолуохтаах оннук ээ толору сөбүлэбит оттон бу илин кэлин кэбиһэр ити хаһааҥҥыттан баар буолбута диэн киһи чопчу туга диэн Тохтуун эбий. Он тоҕус үйэ, в общем-то. Он тоҕус Он тоҕус үйэттэн. Ол иннинэ оттон онон-манан бааллар. Баайаллар, хайыылар, оттон ити туох Кылдьыга кэтэллэр. Ага, кылдьыга. Син биир окончательно канон, бу Людмила Степановна эппитин курдук, канон, он все-таки первая половина XIX века. Ону баҕар эрдэ да буолуо, ону ман били биһи ону археологическай хаһыыннан бигэргэтэлик. Баллар. Бал эрдэтээҥи. Син бир ону уже сырыллыбыт, махчыллыбыт, ол уже Итиннэ буола биир наһаа үчүгэй түгэн баар биһи омук быһыытынан олох төрүт быдан былыргы өбүгэбитти скиф скиф бистэр саахтар били манна түөстэригэр кэтэр улахан модьу таҕа кыдьыыларын биһаҕаларгар баар ол туһунан Улла Йоханссон суруйан турар уонна олонно олоҕуран дьити араас илин илин да кэбиһэр кэлин да кэбиһэр ол оҥоһуллубута үөскээбитэ тупсарыллан кэҥэтиллэн Онно биллэн турар сиргэ-туомҥа туттуллар холоон айыыһыты көрсөллөрүгэр дьахталлар олоруохтаах дьахталлар эбэһээт уураллар туох баар кэргэллэрин таҥастарын аптарын айыыһыты атааралларыгар эбэһээт кэтэллэр сонно күн биир сиргэ-туомҥа туттуллар. Уонна турукку билиҥҥи диэн эмиэ ыраастаһар буолуохтаах. Билигин илин-кэлин илин кэбиһэр ылах уларыйдаах ай дии. Ажурна егин. Уларыйыахтаах буолла. Тоннук Ким ким биле булла ди. Ол билигин хайдах ким хайдах көрөрүнэн, ким хайдах бағалағынан. Мастер дэлбэх Мин мин ону утарабын. Мин үгэс үгэс быһыытынан булгуччу баар буолуохтаах. Холоон ол саактартан саактар диэн биһиэрэбит иннинээҕи үс тыһыынча биир тыһыынча сыллааҕы олох быдан өбүгэбит кэриэһэн би бырааҥа биһэбит оччоҕуна. Билиҥ үйэ дьоно ол кыдьыыга биллэн турар күннээх, илиҥки биһирин булгуччу күннээх, дьэ бу харыстыыр араҥаччылыыр, кэлиҥки биһирин эмиэ харыстыыр араҥаччылыыр аналын иһин биир сүтэриэх охтаах. Дьаһаным. Холу мин кетен олоробун ди бу бөҕөх дьиҥнээх үгэс буолбут бөҕөх хамаарынаабаппыт аныгылыы бөҕөх. Аха. Ол да буолар кетебин барахан. Вот эти туох диэн ити илин кэбиһэргэ тохтоотоххо үрүҥ көмүһүнэн буолбакка ити араас олбуйаннар Былыргылар да он мен ноктар латунь иҥин диэн бар буоллаачы Смесовые тоже. Он үрүҥ көмүстэрэ туох буоллаачы низкопробные. Улаах көмүс. Улаах низкопробная. Итиннэ били бу музейдар ырытан көрбүттэрэ ди Санкт-Петербурга дьон онно ырыппыттара 35 примерно бырыһыан үрүҥ көмүс. Атына барыта Толору толору үрүҥ көмүс буолбут. Ох, толору ол эн улаах көмүс диэн. Толоруну билин билин оҥоруохаттылар. Аны сыаната ыарахан ыйын баайлар дьэ былыргы илин кэбиһэрдэ. Улаах диэн. Билиҥҥи илин кэбиһэр быдан туох чэпчэки кэтэргэ. Аны били эти олоҥхоҕо уонна өссө хоһулларынан тириттэнэн кэттэллэр эбит. Олон кыыс кыыс бахатыыр дьырына дьырылар толон хаайына үчүдүк хоһуйуллар. Тирии илин тириттэн илин кэлин кэбиһэрдээх. Онноор абааһы кыа барахсан эмиэ илин кэлин кэбиһэрдэ. Ото материал арыйатын киһимээн ааҥырбат материалы да буолла киними киирген аһатахты. Екатерина Михайловна, береза день назовите, тоже же Кылынан эмиэ илин кэбиһэр оҥороллор. Оҕуруонна. Оҕуруона. Блин, оны билет пластик Муос, муоһунан. Эпоксидный оҕуроллор. Молоди. Ким туга хатырына? Ото киэргэл быһытынан кэтиэхтэрин сөп буоллаҕа. Киэргэл быһытынан кэтиэхтэрин сөп. Көннөрү көннөрү киэргэл быһытынан. Оттон били ыһыахтарга иҥин барар буллахха холобура. Вот сери туома кытта тахтаха таммата. Ол кэппитин үлэлиир буоларын туһугар эн сөпкө кэтиэхтээххин диэн холобура этэҕиппит дии. Аҥарда суубура. Ол айыы ыһыахха бии туу гына барабыт айыылары кытта алтыһа барабыт. Айыылар кытта алтыһарбытыгар айыыларбыт биһини билиэхтэрэ хуга диэн хахалар өйдүүллэр буолар. Би айыы аймаҕабыт диэн өйдүүллэр. Онон буолааны биһиги ол айыылар биһигини көрөн биһини арчылыахтаахтар, армыччылыахтаахтар диэн өйдөбүллээх. Сыыһа танна кэллэхэ айыытын билиэ хуоҕун деп. Айыылар диэ. Айыылар айыыта. Айбыт айыылар бу билиэ хуохтарын сөп. Аны туран туох диэн бар дии, түүлээх таҥаһы кэтии эмиэ дириҥ өйдөбүллээх дииллэр дии. Инньэ холобура бу дьахтар солоҥду тириититтэн тигиллибит сону кэппэт диэн эмиэ ити баар. Инньэ холобура хайдаҕый? Ити солоҥдо уопсайынан былыр-былыргыттан ойуун сиэригэр-туомугар туттуллар эбит. Ото мин бэйэм Сунтаарбын, мин аҕам барахсан ииппит аҕам Спиридон Афанасьевич Чолоев диэн былыргы сиэри-туому наһаа билэр киһи этэ. Уонна наһаа үчүгэй кини бэйэтэ булчут этэ. Ол холоҥдону аҕалар, оттон онно били кадровай булчут быһыытынан туттарыахтаах буолла. Ону мин ити буллаан, ой наһаа үчүгэй диэххэ диэн, наһаа үчүгэй кырынаас холон үрүҥ буоллаана ол холоҥдо хайда эрэ хайда билиҥҥи нууччалыы этэ оранжевайдыҥы онон хайда эрэ көстүүлээн ону наһаа баҕарар этим көстүүлээх буол ону наһаа баҕарар этим ону олох оох дьолох ойун төрүттээх киһи ойун сиэригэр туомугар туттар кыылын тириитин кэппэт инньэ диэн олох бобор этэ Оттон атыттар не холуй түүлээх таҥаһы кэтиигэ Эмиэ Атын түүлээҕэ атын. Атын түүлээҕэ да. Атын дьабака бэргэһэни хас да түүлээх түүлээ. Онно барыта суолталаах. Тириилээх. Буобран Тирииттэн. туох. Тарбаҕан. Все по-разному. Оттон былыр ол барытын түүлээх таҥаскын барытын кэтэҕин, ол барытын симэххин барытын кэтэҕин уонна ыһыахтыы бараҕын да онон көрдөрөҕүн бу мин Ипитигэ ипитигэ бу мин аҕам ууһа бу ну туох диэххэ Статус. Аха, статус көрдөрөр буллаа дьэ, кыахтаахтар диэн көрдөрөллөр. Онтон ол кэргэн тахсыбытым кэннэ эмиэ онтуйбун барытын кэппитинэн, өссө эбии кэппитинэн, онно өссө өссө симэхпин эбэн, иин диэн курдук тахсабын эмиэ көрдөрө. Ону ханна тахсахпын ол туох ыһыахха эрэ барар буллаам дьэ. Ото урууларга им булуй да өссө. Ону ыһыахтыы бу хартыскалар көрдөрбүттэрэ дьэ. Ити барыта сайыҥҥы сайын түспүт хартыскалар тураллар дьэ. Ону баран кэппитинэн тахсаҕын. Ону бу оннук көрдөрөм ол байгын долгун. А уонна бу өйдөөн кэллим. Сахаларга кыс кыстыктэрдин там еще не все. Там не полный наряд. Сахалар пиково обрежали замужнюю женщину, которая фертильного возраста, то есть которая может еще рожать детей. Вот она максимально дал бархотун. А, а когда девица, то там, там күн, например, не будет, Илинка Бехерегер, там много чего не будет. Там будет все победнее, поскромнее, попроще. А, а Далбархотун, да. А когда она выходит из фертильного возраста, пожилая становится, все это снимается. Все это дочерям, невесткам, кому там еще сына, сыну дается и так далее. Он, она в таком остается. Ну и на пальчиках что-нибудь. Понятно? Ити таҥастарга буоллаана мин маннык диэн санаалаахпын. Осонон биһи өбүгэбит таҥаһын, оттон хоруттан таҥаһын сабын илдьэ кэллэхпит. Ол кэлэн баран бу тус тымныы, хабараан тымныылыын хатыһарга, томороон тымныылыын тутуһарга бу манна олохтоох омуктар хайдах таҥнаахаттаах дьылларын көрөр буоллахпыт дии. Уонна кинилэртэн эмиэ биһи кинилэр культураларын эмиэ иҥэриммиппит. Ол процесс холобурун культурология били аккультурация диэн атын омук культуратын эмиэ бу айылҕаҕа сөп түбэһэн биһи ылынар буоллахпыт. Онон түүлээх таҥаһы холобурун бэргэһэлэринэн иһэ түү, таһа түү ити Саргана Валентина эппитин курдук хайаан ирэн хабан биэрэллэр. Билигин биһи тохтолго барабыт доҕоттор, эргиллиэхпит бииргэ олуҥ кэлэр түһүмэхтэттэн кыттыһыаххытын сөп эрийээриҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн оттон бу симэх киэргэл тула арааһы кэпсэтэ санаа атастаһа олоробут. Онон сэргээн көрүҥ, суругунан үгүс ыйытыылар кэлбиттэр. Баларга биһиги бэрт отурунан тохтуохпут. Ото студияҕа иһалдьыаххытын сөп. Түөрдэн 2, 38, 97 диэн төлөпүөҥҥэ. Эр киһи санаата истиэххэ, ити холобура оҥорон таһаарыыга холобура эһиги хайдах быһыылаахтык үлэлиигитий? Устудьуоннар эмиэ холобура тугу көрөллөр-истэллэр, сиһили холобура ини кэпсиириҥ буоллар. Кинилэр бэйэлэрэ эмиэ төһөн тириэстээхтэрий бу оҥорууга инниккэ? Би онтон ити оҥорууга би онтон оҥоруу диэн биһиэхэ туох хин биир бастаан студеннар хаҥа кэлбит студеннар бастаан хин биир бэйэппитин оҥороллор. Били бастаан хин биир хордох хайдах били хатаан эрбээһини, хатаан аалааһыны, ол ону барытын хин биир этабы ааһыахтарын наада. Били этэргэ дылы бастаан же кэллэр же бэйэлэрин оҥоһуктарын оҥорон киирэн барбаттар. Хин биир бастакы этап аһыахтарын наада. Ол кэннэ курсовойда диэн бааллар. Дьэ онно көстөр. Оҕолор бэйэлэрэ туох санаалаахтара, туох тугу баҕаралларын. Онон биһи, конечно, навстречу барабыт, хин биир оҕолор тугу баҕаралларын оҥотторобут. Ол ылан көрдөххө иһин биир көстөр. Оҕо интэриэстээҕэ, били хахалыыны төһө хайыыра бар бары биһи хахалар булахпыт де. Ол ол онон биир хеттэрэн хин биир бары хахалыыны оҥоротуллар. Били хахалыы оһуор, хахалыы туох хин биир барыта бар, но ону уларытан уларытан диэн. Ол онно миһин биир ыйан-такайан биэрэ сатыыбыт. Маннык гыныах наада, маннык гыныах наада диэн. Вот ол өттүнэн онтон ити выпускной үлэлэр даҕаны, курсовой үлэлэр даҕаны оннук тахсаллар оттон иһин биир били оҕолор бэйэлэрин баҕаларынан. Ону улаханнык оннук бопсубаппыт, маны оҥормаҥ иин диэбэппит. Оҕолор бэйэлэрин баҕаларынан. Онно просто сүбэлээн, бу маннык гыныахха сөп диэн ол курдук оҥорон иһэттээн оннук таһаараллар. Вот эти түүлээх таҥаска даҕаны буоллун ди бу улус ахсын холобура бэйэлэрэ эмэ холобура туохтаахтар дии били араастаһар холобура бут Татыам да. ото ол эҥэр маннык кэтэллэр ити эҥэр маннык кэтэллэр диэн холобура Оннук түүлээх таҥаска оннук мин локальный үгэс баарын оччо көрбөппүн. Ото хотугу улуустар биллэн турар өйдөнөр буоллаҕыт төрүт бэйэлэрин ураты хотугу хахалар эмиэ ураты таҥастаахтар хаптаахтар оттон бу биһиги илин эҥээр даҕаны Бүлүү эҥээргэ даҕаны мин улаханнык ол уратылаһар диэн оччо өйдөөбөппүн Уонна ити сүктэр кыыс таҥаһа эмиэ олус киһини интириэһиргэтэр. Инньэ холобура чопчу бу маннык диэн сэмэҕэ хайдах буоларый? Инньэ холобура хайдаҕый? Быраабыла иһин биир баара буолуо дии батта. Баар, баар буолааччы. Это он улуус-улуус аайы уратылаах син биир. Симэҕин. Симэҕин уратылаах. Он оттон одна выходит, одну выдают за замуж, она идет с одной коровой, за хвост ее держит, другая идет и на каждые 20 километров по соболей шубе оставляет. Это все от достатка зависит. Ага, тут нет канона четкого, внятного. А вот что в наборе будет, в принципе, понимает, понятно же, да, что есть какие-то ограничения. Сэһэн болоһуруйан турар дии. Аха, сон арааһын, кэргэл арааһын, туох дьахтар таҥаһын арааһын, эр киһи таҥаһын арааһын барытын хоруйан турар. Дьэ ол кыыс дьахтар таҥаһын арааһын барытын хоруйбутун барытын бэлэмнииллэр буоллаа дии. Бу кыыс кэргэн эрэ таххарыгар эбэтэр уруутугар эрэ кэттин диэн бэлэмнээбэттэр буоллаа дии. Олох устатыгар барытыгар бэлэмнииллэр. Ол иһин саха таҥаһа многослойный, ол аата били элбэх хастааптаах, эн модьурадаан, ырдаан барыта сөп түбэһэр. Универсальный. Многофункциональный. Многофункциональный. Тан олох ханнык баарар түгэнигэр. Ханныкка баар кэмигэр хөптүбэр. Онно эбээлэрэ, ийэлэрэ илиинэн тигэллэр. Туох анаалара, алгыстара барыта оҕолоругар тиэрдэр диэн. Оннук өйдөбүллээх. Өйдөбүллээх. Ыйытыылар бааллар хөп туох диэн кыыс дьахтар илин кэлин кэбиһэллэр биллэрин курдук харысхал суолталаахтар. Эрээри билигин ити кытай омуктар илин-кэлин кэбиһэри чэпчэки гына оҥорон уратылыыллар. Илин-кэлин кэбиһэр төһө көмүскэллээҕий, патент диэн холобура баар дуо? Холобура саха быһаҕар баар буолбута диэбэт да. Туолут түөрэ эмиэ билигин үлэ бара турар дии. Билигин бу именно ахаригар оҥоллубут диэн Патент эмиэ дьигинэ ити иһигэр киирдэххэ оттон оннук диэн бу мин этэр кыаҕым суох. Иннэ оттон ити юридическай үрэхтаашыны билэллэр буолуо. А так үлэ бара турар дииллэр. Бу именно хахалы ити быаҕы гыннылар дии. Ити бу ыллылар да гымматылар. Ити эмиэ өр кэм кэллэ. Хас эмэһэл. Хас эмэһэл үлэлээн кэллилэр. Ону били хахалы оһуордар даҕаны оннук киириэхтэрэ. Но хахалы оһуорбут биир туга диэн ити барыта биһэнэ туох ди били орнамеммыт оһуорбут барыта били растительный ди ити эмиэ били биһиттэн туохтаабатах оһуор була ди били урут-уруккуттан атын омуктарга да баар этэ инник хөп растительный орнамент ону биһи бэйэбитигэр көннөрөн биэрдэхпит ди итини кыайан туруорсан ити курдук киллэриэхтэрин наада А ити кытайдар, конечно, оҥороллор булаа дии. Хатаабатахтара суох. Онон ким оҥотторор диэн баар. Ким эрэ оҥотторор, ким эрэ манан Бэйэбит заказтыыр буолар. Этэргэ дылы спрос баар буолан оҥороллор. Дьон ылар. Киһи ол үрүҥ көмүс ылар кыаҕа суох буоллаҕа дьэ. Оттон билигин баар буолла дии биһиэхэ дьэ бу латунь диэн, бронза диэн, алтан. Это Сибирь кытайдарга дешевле. Үҥкүүгэ элбэх маннык массовай тухтарга холобур Блин, онтон тэйэн эрэллэр. Блин, онтон тэйэн эрэллэр. Тэйэн уже хыаналыыр буоллулар. Холор ити наһаа үчүгэй үрүҥ көмүс үчүгэй киэргэллэр оҥороллор наһаа ыаналаах. Ол мен ол үс тыһыынчаны ууран биэрэр кыаҕа буоллахпына. Ол иһин кытайга барар ки атлаһа. Ол иһин кытайтан ылаллар диэллэр. Хайахханы Кытай оҥоһуктарын. Ол онтугайбыт били этэргэ дылы маастар бахатыттан буолбатах эмиэ. Бытта. Материалын Материалбыт булла дии. Били, например, били, например, үрүҥ көмүс бысханата за грамм хөп 100 кой болон турар. Минимум. Ол 100 кой диэн ынырык те. Уонча алаата холоро хаста тэҥнэн көрдөххө? О, 30 кой. 30 рублей, 25 рублей. Отон ол ол ыарахан сыаналаах киэргэли биирдэ ууран төлөөбөк курдук хайдара маннык били кэрчигинэн төлүүр курдук туох диэн этэй рассрочку диэн хахалыта кэрчигинэн төлүүр маннык хайдара хас эрэ ыйга иһин оннук оннук тоҕо көҥүллэммэт мин өйүм хоппо көҥүллэниэн Баллара болла На ювелирку обычно так не делают. Оттон биирдэ ыллын да уже сколько будет. Көлүнэттэн көлүнэ баран. Көлүнэ көлүнэ баран. Кытайбыт билетергылы биир киһиэхэ хадьа онда дальше алдьанан бэйэхэ хаста кэлбите оннук ремонт. Уура хаарбах Бу бу маны ремонтну ханаада ону оҥорон биэриэх ханаада диэн элбэхтик кэлэр. Оны тахайыахпыт оннук. Очутуор ник оҥороллортон сөп буолбатах буолла, вот эмиэ даҕаны үтүктэн оҥороллоро. Оттон государство политиката баар буолуохтаах буоллаачы. Защита собственного производителя. Бар болу, ити бар болу hem Эбет. Иннеһиги туот илээххити кыргыттар кыттыһын эрэ Оттон мин ханаабар билиэм хына барыта үрдээн турдаҕына сразу сүүстүү тыһыынчаны хатаан биэрбэт буоллаҕына онтон срочно хассын сыанаҕа бар диэтэхтэринэ тас дойдуга таҕыс диэтэхтэринэ оттон лучше бараммын кытай тугун атыылаһан тиийэм чем футболкалар бааллар диэбит биир кэмҥэ популярный уруһуйдаах маннык принтаах ол оннугар лучше маннык ол кытайым киэнин кэтэн тиийэн хатаатар көрдөрүөм этэ бу атын норуоттарга маннык курдук буолар только бу кытай киэнэ исконно якутский буотах диэн смысле этэҕин А так бу маннык баар буоллаҕына как подарок иинин черготтон почему бы и нет Ону дьиҥинэн ити омуктарга иһин барарга инник этэр сыыһа. Албынныыбыт бу омуктары хатаммат. Ото просто ону этэҕин хэрэтэҕин бу маннык дьиннээх буолар Мен утарабын. Биир бэйэм. Билигин норуот маастардар үлэлэрин сыаналыыллар качествотын көрөр-истэр буоланнар эппиккэ үчүгэй качественнай хахалыы таҥаһы, симэҕи ылаллара элбээтэ диэн. Оннуга Диэтиэххэ. билин кэмҥэ уопсайынан Сайдыы оннук бара элбээн. турар. Бу бүгүн даҕаны харыттым ити Якутия мастеровая. Ити бу алтаҥынан оҥоруу олох элбээбит. Алтаҥынан хахалыы. Дьэ уонна мээнэх маннык оҥоруу буолбатах. Ити дьиҥнээх ти отолох били Арааларын уган. Үгэс курдук. Үгэскэ олоҕуран. Үгэскэ олорон били кинигэттэн көрөн оҥоруу барыта. Ити кимнээх да ити күндүллэр, ити майаан диэннэр ити яху уолаттара ити олох үчүгэй байыт оҥороллор. Итиннэ хыныты даҕанан киһи оннук айылаах ол Кытайы үүнэн Уйунар буолбатах. Кытайы кытта спокойно конкуренциялыыр. Оннук курдук. Отон патент бар буолуо Биир буолуон наада. Бар буолуо. Бар буолуон наада. Биир көмүскэллээх буолуон наада буоллаҕа биһиэнэ диэн. Хөп, уонна холобура туох диэҥҥэ тохтообуттар этэ. Кэргэннээх дьахтар бастыҥы кэтэрэ хөп дуо диэбиттэрэ. Ханна эрэ кэргэн тахсар кыыс эрэ кэтэр диэн истибитим диэбиттэр. Дьэрэ. Кэргэннээх дьахтар Туох хас да ученые, он тоҕус үйэлээх ученый, ученый да буолбатахтар, Серошевскайга да баар быһыылаах этэ. Кэргэн тахсарыгар туоҕун бастыҥын это как называем? Височную часть. Все это ленты снимают. Прямо на свадьбе. Теперь тебя будет оберегать твой муж. Эти поводья – это то, что тебя духи Араҥаччылыыллар спасают. А когда ты выходишь замуж и вот уже перешла порог мужнего дома, в этот момент с тебя снимают серьги. Это вот у нескольких этнографов есть вот, этот, вот эта процедура на свадьбе. Поэтому, когда наши бабушки сидят на эсэхе прямо все с височными лентами, то это немножко неправильно, наверное, все-таки. Неправильно. Так, когда ты ходишь, ради бога, ходи где хочешь. А вот в обрядовой ситуации, обряд, эхо, например, свадьба, то там не надо, конечно. Былаат бааналлар. Это мое такое. Сама может оставаться лента. А вот височные эти убираются. Билигин биһи тохтолго ордубут доҕоттор, бииргэ буолуҥ, даатыман тэйимэҥ, сэргээн көрө олоруҥ, эрийээриҥ, суруйаарыҥ 4 97 уонна 8 9 14 279 22 62. Күндү көрөөччүлэрбит биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ бүгүн симэх, киэргэл тула биһиги кэпсэтэ олоробут. Санаатар оттон норуот маастарын күнэ бу нэдиэлэҕэ бэлиэтэннэ. Ону даҕаны баттаһа уонна оттон аан дойду дьахталларын күнэ чугаһаабытынан биһиги бүгүн бу тиэмэҕэ биэрибитин бүгүн туһаайдыбыт. Араас санаалар бааллар биллэн турар, сүүс киһи сүүс санаа, манна суругунан ыйытыылар бааллар, холобура бар Людмила Степановна ийэ туһайбыттар. Кыыс дьахтар баттаҕын ыһыа суохтаах диэни кини туох диирэ буолла? Диэбиттэр. Бу ханаалааҕы диэбиттэр эрэ. Мин Кыргыттар баттахтарын көрөттөр. Көрөбүт одоттон. Мин бэйэм этэр сылдьан даҕаны бу кыргыттар курдук эмэ баттахпын ыһар этим. Ыһайдар этим. То диэтэхэ оттон иһин баар муода, буола билиин да муода быһыылаах. Ол гынан баран дьэ төрөөбүт, төрөөн, ууһаан, оҕолонон, урууланан барбытым кэннэ дьонум баттаҕа ыһыллыбат диэн. Ону дьэ туох ис хоһооннооҕун барытын кэпсээн биэрбиттэр, онтон ыла баттахпын ыспаппын. Хомуна сылдьаҕын. От итэн төрөппүттэриҥ этиилэринэн буллаҕа. Оттоһөп ол төрөппүттэрим мин биир ол хөп этэллэр буоллаҕа. Ону ол өссө хоһуйан тураллар. Онно биир оһуохайдьыт билигин суох Николай Павлович Корякин, Уран Ньукулай эмиэ бу абааһы эрэ кыыһа баттаан ыһар диэбит. Иттиттэ. Көрөөччүбүт кыттыһар диилэр студия истиэххэйиҥ. Алло. Алло. Үтүө киэһэнэн. Дьэ бу куорат кырдьаҕас олохтооҕо Бурсо Иван диэн эрэйбин. Дьахтар аймах мустан олорор. Биһиги билигин Женик ким эрэ быраата убайа эрэ баран Украинаҕа өлө сэммэктэнэ турар кэмэ. Онно кыһалҕаҕа эрэ бу быһыылаах. Ону көмүсүүргэ эҥин эһи үлэлиэхтээх этигит. Хайдах эрэ эрэйи, кыһалҕаны аччатар курдук туох да туһата суох кураанах куолу бара турар. Махтал. Мм. Сөп, ханаҕын иһиттибит диэххэ. Атын туохтарга тохтоотоххо дии, холобура бу хатыҥ туоһуттан оҥоһуллар илин кэбиһэр бастыҥа, эдэр кыыһынан суох буолбут кыыска кэтэрдэн ыыталлар диэн истибитим, ону дьиҥнээх ту диэбиттэр. Инньэ холобура хайдаҕый? Ол хатыҥ туоһунан киэргэлини кэтэрдэн ыыталлар эбит диэн. Дьэ мин мин оны истибэтэҕим. Хатыҥ баар. Хатыҥ туоһунан туоһунан маннык бөҕөх археологтар бөҕөх буолбут этилэр. Ону захоронение буоллаҕа дии. Ону точно этэр кыаҕым суох билигин. Отон оннук туоһунан оҥороллор үһү диэн баар эбит. Атын да омуктарга эмиэ баар. Ол иһин син кэтиэххэ син буолуо блин. От эти туох холобура бу норуот маастарын күнүгэр анаан быыстапкалар тэриллэллэр дебет да. Ити холобура хыртым диэтиҥ дии мастеровая холобура итиннэ холобура бу эһиги тустаах дьон төһө сылдьаҕытый, төһө көрөҕүт истэҕитий, баҕар маастардар кытта маннык тэҥҥэ үлэлэһэн, сүбэ-ама биэрэн дуу, инньэ холобура хайдаҕый? Сылдьабыт, аха. Мин ювелирдары кытта үлэлиибин. Бу реконструкциянан иһин үлэлиир Петр Алексеев иһин ювелир, например, да. Онно ювелирный компанияларга эмиэ бу туох сүбэ-ама биэрэн иһин ыйытааччылар бу маннык буолар доо, хайдах гынабытый иһин. Онон онтон били туохтарын иһин элбэх буоллаа дьэ. Туох лекция эмиэ ото көрдьөөччүлэр. Былырыын кыттыбытым Якутия мастеровая эксперт быһыытынан. Быйыл бара иликпин, сасын барар басасын баран көрөр инибин диэн эрэнэбин. Эрэнэбин. Өйдөргө булубут Наһаа чэй киһи көрөн хайгыыр үлэлэрэ баар буолаллар, норуот маастардарын үлэлэрэ. Далбар хотун хонноро, ис таҥастара барыта киһи хайгыыр, хайгыы көрөр. Бириэмэ булан эмиэ сылдьабыт. А так бу Якутия мастеровая эмиэ хасын тиийэринибин үлэ быыһыгар кэмнээн. Билигин ыһыахха көрдөххө дьон таҥаһа саба симэҕэ киэргэлэ тупста. Оннотон хайҕаллаах буолуо. Саха таҥаһа тупсан иһэр үчүгэй. Дьиэ кэргэнинэн таннарбыттарынабыт да киһи көрөн үөрэр. Вот эти симахтарга төҥнөр буллахха инне холуура аата хуола умнулла быһыытыйбыт эми бааллара буолуо холуура киэргэллэр симэхтэр инне хайдаҕай Аата хуола умнуллубут. Бааллар буоллаҕа. Били ытарҕаларын даҕаны ааттара сүүстэн тахса баар диэн этэллэр. Дьэ, ону биһи билигин ытарҕа да ытарҕа да. Ытарҕаны ыллаһымын, ону били Аҕыйах көрүҥү аҕыйах көрүҥү билэрбит да, ол сиэли ытарҕа, хаҥха ытарҕа диэн. А так ааттарынан сүүстэн тахса баар диэн Пекарскай диэн баар этэ. Туттуллубат Тутуллубат да, Туттуллубат буолан анала аналын хүтүрдэҕинэ хүтэр бул. Норуот туттубат, туттубат ол иһин аатын билигин өйдүү да сатаабат. Хөп туох диэн бар ити ювелирный маҕаһыыннарга диэн хоруйбуттар хөп көрөн аастахха чороону хомуһу сэргэни киэргэл курдук кэтэргэ оҥороллор ытарҕа кулон даҕаны буолуон сөп диэбиттэр дии Инньэ холобура эһиги бу тустаах дьон туох диэхэнигитий? Ким эрэ кэтэр буоллаҕына кэтэр буолуохтара. Эмиэ муода диибит. Именно бу хахалы канон индиан буолбатахпы. Ити этностиль диэн. Ити уже этностиль. Онно уже бу именно бу биһиги норуоту көрдөрөөһүн диэн буолар. Бутта бу именно хахалы химэххэ киирээһин диэн буолбатах. Ити этностиль. Онно буолуон сөп. Аныгылыы көрүүнэн диэн хайысханан буолар буолар. Аныгылыы көрүүнэн. Көрүүнэн. Эн холобура бэйэҥ дизайнер буллаан дьабыт да. Инне холобура ото бэйэҥ дьарыгын туһунан эмиэ кэпсээр биһиэхэ. Мин таҥас иис өттүгэр үлэлэһэбин. Билигин бу иккис сылбын университетка ассистенынан оҕолору үөрэтээһинэн үлэлии сылдьабын. Оҕолорбут өҥөнү уонна туризм хайысхатынан үөрэнэллэр. Онно кинилэргэ атын тас дойдуттан кэлии-барыы баар кэмигэр туризм хайысхата хайда турар, хайда турар кэмигэр сиэри-туому тутуһан сахалыы биһиги саха норуота итэҕэлбитин көрдөрөр гына олук уурабыт. Таҥаска-сапка эрэ буолбакка, маннык дьоҥҥо сыһыаҥҥа, бэйэни билиһиннэриигэ уопсайынан бары өттүнэн барытынан. Бэйэҥ оттон бу эйгэҕэ холобура туох анааттан, хайдах ылсан чугаһаабыккыный диэххэ. Мин кыра Ыраахтан саҕалыыр буоллахха. Ыраахтан саҕалыыр буоллахха, аҕам өттүнэн Үөһээ Бүлүү Маҥаас нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Ийэм Таатта Харалдын нэһилиэгиттэн, эбээбит Баайаҕаттан төрүттээх. Ол эбэтэр Мандар Уус Неустроев Борис Федорович эдьиийэ буолар эбээм. Ону хайдах эрэ саха иһиэрин-туомун наар кэтээн көрөн убайбытыгар талаһар курдук ким биир ис-испитигэр баар буоллаҕа дии. Ону сыаналаан көрөн-истэн, үөрэтэн Августина Николаевна Филиппова үлэлэрин көрөн дизайнер идэтэ баар эбит диэн эһэҥээрэммит уже инникигэ хардыы конференцияҕа кыттан киирэн барбыппыт. Ийэм Матрена Гаврильевна руководителлаан төрөппүттэрим көмөтөрөх буоланнар оннук аҕалаабытым. Онно идэбин баһылаан баран бу маннык айда оҕолору үөрэтэ сылдьабын. Саргылаан бэйэм тускун эмиэ кырдык кэпсиир буоллахха. Мин билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет аспирана буолабын, этнология, антропология салаатыгар. Ону кытары Арктический государственный институт культуры и искусств преподавателебин история өттүттэн. Ону билигин көрдөххө, эдэр оҕолор саха маннык тугар, культуратыгар наһаа тардыһар буолбуттар. Студеннарбыт үлэлэринэн көрдөххө, аҥаардас школьниктарынан да көрдөххө, этнографияҕа маннык сибээстээх үлэ наһаа элбээбит. Итинникигэ хардыыга уже хаһыстаһыбытын экспертыыбыт. Онно оҕолор үлэлэрэ сылтан сыл тупсан иһэр. Литературнай, источниковедческай базалара маннык сырыа аайы качественнайтан качественнай буолан иһэр диэбит курдук диэхпин сөп. А так бэйэм интереспинэн мин саха аһылыгын кухнятын үөрэтэбин, культура питания. Төрүт ас. Төрүт ас. Ол иһин биир этнограф быһыытынан информацияны барытыттан булаҕын буо көрдүүн. Ол иһин саха иһэрин культуратын эмиэ барытын көрөн, чинчийэн киһи барытын билэр кыаҕа суох эрээри иһин биир үөрэтэргэ маннык тардыһаҕын. Ол үчүгэй. Хөп уонна ити бэлиэтэн эттибит бу кэлин дьон сэргэ саха таҥаһыгар болҕомтотун уурар буолла диэн ити ыһыахтар даҕаны холобура ону туоһулууллар. Инньэ холобура тугу этиэҥ этэй? Ити ити тугу этэрий холобура дьон сэргэ инньэ холобура Ити ыһыахтар холобурунтан Сэбиэскэй кэннинээҕи кэмҥэ ордук сөргүтүллэн да иһин били урукку иһирин иһин тутуһан ытыллан киэҥник ытыллар буоллулар. Ол гынан баран манна мин биири бэлиэтиибин Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уола ыһыах үгэһин кини сэрии кэнниттэн бу хара орто дойдуттан барыар диэри Сунтаар улууһугар тутан, ону саха норуотугар хаалларан барбыт үтүөлээх. Ыһыах культурата биллэн турар оччолорготон баар этэ буолла. Ону үгүс улуустар, оройуоттар оччолорго ыһыахтаабат этилэр. Ону билигин кэлин республика үрдүнэн дьэ ыһыаҕы ыытыллар буолан, биһиги бэйэбит культурабытын тиллэн, улат ыһыах культурата хайдан иһэрин көрдөрөр. Оннуттан дьон бэйэтин культуратыгар чугаһаан, ылынан, итэҕэлин эмиэ сүргүтэн эрэри көстөр буоллаҕа. Туох баар бу киэргэл, таҥас-сап, өй-санаа барыта бу оҕолор оҥоһуктара барыта киһи бу саха омук өйүттэн санаатыттан тутулуктаах мифологиятыттан. Онон ол иһин чөлүгэр түһэн эрэрин көрдөрөр диэммин биир бэйэм астынабын. Оттон туох диэн этэллэр дьохлуура бу ити норуот маастарын күнүгэр сэрэлээн хаамыы да буоллабат да арай маннык бэлиэ күҥҥэ буолбакка холобура бу күн ахсын күннэтэ маннык Илэлээн хаамыахха да. Хо-хо, эти хатаҥаһан таҥнаһан дьаллар этэбин. Хатаҥаһан Оннук таҥнар таҥнар дьоннор бааллар дии. Бааллар. Улуусаа соһуччукка көрсүтаан киһи той били сөҕө махтая түһэр дибат Үөрэ да. көрөҕүн. Аа. Үөрэ көрөҕүн. Наһаа үчүгэй буолуо этэ. Инде оттон туох этиилээххэ тиһигимиэ кэлэн ардар. Отун билигин биһиги бары кыраттык онну-маны кэтэбит батта. Сахалыы да, ытарҕа да буоллун, там бэһилэх да буоллун да. Вот таҥаспыт дааны, допустим, бу ырбааханы да, сахалыы этностиль дьиллэр. Оннук кэтэбит. Тоҕо эрэ тэрээһин эйин буоллаҕына син биир саха таҥаскын кэтэн бараҕын бутта. Соҕуруу дойду эйин буоллаҕына өссө. Син биир баар, баар хаалар. Оту биһи кыра эрдэхпитинэ мин Уус Алдаҥҥа сайылыыр этим. Эбээбэр, эһээбэр онно буллаан онно ыһыах суох этэ, спартакиада диэн баартын биэрдисинэн кэннэ. Ону ким да сахалыы таҥныбат этэ. Онтон, онтон уже кыратык улааппытым гын кэннэ сахалыы аҕыйах киһи таҥнар этэ. Билигин ыһыахха бары онтон сахалыы таҥнан барабыт бытта билигин уже платье тиктэрэ сылдьаллара боло дьоннор бары. Аха. Саныыбыт тугу ол сайын кэтэн барабын диэн да. Ити ити эрийбит көрөөччүгэ туһулаан мин маннык этиэм этэ. Хака омук усайынан дьахтар эрэ киэргэппэтэ, симээбэтэ. Эр киһи эмиэ көмүскэллээх харысхаллаах буолуохтаах буоллаа. Холобурун хабыһаҕа механыахпар туттар эрэ тэрил буолбатах. Ити эмиэ көмүскэл араҥаччы. Онон ити хабыһаҕын оҥорбут, чөлүгэр түһэрбит, биһи тимир уустара дьоммутугар эмиэ махтаныы харыктаахпыт. Ол курдук оттон хайдах курдук ити кыһалҕалаах кэмҥэ ити билигин кыһалҕалаах кэмҥэ уолаттар барахсаттар оттон бэйэлэрин дойдуларын көмүскэһи дьонун эмиэ туттар эрэ тэрил курдук буолбатах. Кинилэр эмиэ харысхал курдук илдьэ сылдьар буоллахтара дии. Онон киэргэл эмиэ эр киһиэхэ эмиэ баар. Онон эр киһи киэргэлин туһунан эмиэ анаан кэпсэтиэххэ сөп буоллаа. Онон наадалаах мин тиэмэ көтөҕүлүннэ дии саныыбын эбитэ. Оннуттан биһиги инники олохпутугар эҥин ити барыта билиҥҥи үйэҕэ наадалаах буолуо дии саныыбын. Наһаа туһата суох тиэмэ, таах хаалар тиэмэ буолбатах. Сөбүлэһэбит. Аха. Эми бу көрөөччүлэрбит суругунан ыытар ыйытыыларга тохтуохха. Холобура бу сүбэлэтэр курдук ыйыталлар дии бары. Инни гыннахха сөп ту, манна гыннахха сөп ту диэн холобура бу ыһыахха үрүҥ көмүс ытарҕаны уонна мельхиортан илин кэбиһэри бииргэ кэтиэххэ сөп дуо диэбит. Уллубит. Нааһыаналаахтар дии. Холобур, бөҕөххө 37 тыһыынчада, үрбэһэттэ тыһыынчада. Киһи уйуммат сыана. Киһи отон орох дьон кыайан уйунахтаабаттар. Онон киһи кэтиэн сөп диэн бат. Хайдах кыахтааҕынан кэтэр. Былырда быйылда. Хөп уонна тугу ыйыталлар бу кыл кыл сиэл киэргэли кэтэллэрэ сөп дуо диэн холобура куһаҕаннык хараммыт киһини кыл илимҥэ суулаан харайыллар диэн истибитим туос киэргэли кэтэри туох дии саныыгытый диэбиттэр иккистээн ыйыттылар Отон күнүн аайы син биир тугу да кэтэн Эмиэ бастаан эппитим курдук. Күннээҕигэ. Күннээҕин. Күннээҕигэ. Туу баһаргынан, туох баарынан. А в обряде там по-другому. Күннээх олоххо кэтиэххэ сөп буолуо. Билигин отон айсүйдэ оҥорор буоллубут. Сиэлинэн наһаа оҥороллор билигин. Ити ким кирке туох дизайнера Саргылана Иннокентьевна Сиэлинэн даҕаны, муоһунан даҕаны стекла да баар быһыылаах, эмаль да баар. Үчүгэй баҕайытык оҥорор дьэ уонна сахалыы онтуката это стилизация с одной стороны, а с другой стороны все равно народное искусство и канон, они тоже меняются. Вот все равно меняется. Что-то добавляется, что-то теряется, а основа должна остаться. Дьэ бу сахалар диэннэр диэн. Все равно это должно остаться. Көрөөччүбүт кытыар студия Стехайн, алло! Мин ити хаһыатчыгы ыйыталаһаары гынабын. Эдэрдэр кэтиэхтээхтэр дуу, кырдьаҕастар дуу? Сорохтор эдэрдэр кэтэллэр дииллэр, сорохтор бу кырдьаҕастар кэтэллэр. Буккуллан да бараары гынныбыт. Киһиччиги бары кэтэллэр. Киһиччигэ особенно туоха ыһыахха иҥин тахсыбакка. Ага, как это говорили, это в переводе на русский, только хатонские девки без кэһиэччика могут в люди выйти. Ага. А так кэһиэччиги бары кэтэллэрэ. Мин аҕабынан эбэм хэние ыал кыыһа этэ. Онно оччолорго били сыанаҕа иин кэтэрдилэр баахалы ырбаахы тигэ-тигэлэр. Ону буоллаана улахан ансаамбыл кэһиэччигэ хоккунер хахалыырбаха тиктэрэр. Ону уола миэхэ күүһүнэн эбэм кэһиэччиктээн биэрдэ. Хамначчыттар эрэ халадай. Ону хайахпыный ол Халадаайыр баахам кыта кэһиэччикпин кэтэн бардым репетицияҕа. Дьэ, учууталлар көрөн мин наһаа үөрдүм. Наһаа чүчүк көстөр эбит дии. Бу кэһиэччиктээх аттиэм. Онно оннук тиктэн ол кэһиэччиктээх фестивальга кытта барбыппыт. Онон ол былыр ити эмиэ статуһу көрдөрөр буоллаҕа Хөп, онуттан билигин холуур эти этэҕэт холобура дьон билбэтиттэн эмиэ сыыһа кэтэр диэн холобура этэбит бүгүн биири кэпсигэ таарыйан астыбыт ти инньэ холобура киһи тугу этиэн хайыан сөбүй маннык этэн сүбэ курдук киһи хантан ини билиэн сөбүй үөрэтиэн сөбүй инньэ холобура хайдаҕый Курскун Оһуордар сыыһалар да баар буолуохтарын сөп. Итиннэ былаана биһиги отон университет усунан курс тэрийэн ыытар. Холон киргелге да ыытыахпытын сөп да. Холон биһи хиртон культуратыгар ыытан турабыт наһаа интэриэһинэй курс буолбута. Таҥаска сапка холон биһи доцент Светлана Ивановна Петрова ыытар. Онон итинник курстарга да сылдьыахтарын сөп. Кинигэлэр тахсаллар, ону да ааҕыахтарын сөп. Билин механыахпар сөптөөх литература эҥин тахса турар. Итиэннэттэн киргэргэ дааны иһин добуочча бу хибискай кэннинээҕи кэмҥэ үс улахан чинчийии баар. Ити баарын эппитим дии. Анатолий Иванович Савинов, Саргылана Валентиновна, Капиталина Максимовна өссө дотто баар буолуохтара буоллаа. Онон хатаабаппыт, билбэппит, көрбөппүт диэн били этэргэ дылы кэхтэн хаалбакка билэ-көрө сатыахха наада. Ким баҕалаах билэр-көрөр, истэр, ыйыталаһар, баҕаста ыйыталастыннар, кэлэ кэллиннэр университекка. Биһиги хотугу хотугулуу илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культуратын үөрэнэн институкка биһи мэлдьи үөрэммит. Биһи биэс омук культуратын, литературатын уонна фольклорун үөрэтэбит. тылын онно үөрэтэбит. Онон ити ол биэс омукка барытыгар да консультация биэрэр кыахтаах биһиэхэ преподавателлэр бааллар. Историческай факультекка да Биһиэхэ даҕаны оннук кинигэлэр тахсаллар. Ол билигин книга онтон били кыайан аахпат аахпаппын иһин дьоннор бааллар бытта онлайн лекциялар да бааллар да истиэххин да син подкаст да усталлар эҥин да бу кэргэл сэмэх туһунан Онно онтон мероприятие буолла даҕаны улахан эмиэ ол лекциялар буолаллар. Онно быйыл биһиги эмиэ элбэх баайынньык вопрос ыйыталлар наар. Ол иһин бу ыһыах иннинэ туох ытыахтаахпыт эмиэ курс ытыахтаахпыт. Киэргэл туһунан бу исторический факультекка баар буолуоҕа. Онон объявлениены көрөөрүн. Ким Биһи кафедра буоллаана ыһыах иннигэр семинар ыытааччыбыт. Научно-методологический семинар. Дьон төһөн тигэстээх Интересно. Иһин интэриэһиргээбит дьоннор кэлэллэр, истэллэр. Ол иһин оттон эһиэхэ минник ити буолар саҕана эмиэ киник айыллар буолабыт. Ити бастакытын ыыппаккыт быйыл. А? Бастакытын ыытаата быйыл. Быйыл ага, так, курс курдук бастакынан ыытыахпыт, а так, конечно, наар ыйытааччылар, ага, кэлэн көрөөччүлэр. Онон онтон онлайн курстар иһин баар буолуохтара. А? Лекции читали в парке отдыха. А, в парке, да, open, open, open лекции бар. Онтукайбыт им барыта в открытом доступе. Университет сайтыгар ол лекциялар бары бааллар, аха. Бар, бар. Кэптин Максимовна кэлэ бар, мин көрдөрөөччүбүн оҕолорго. Дьэ оломно билэн, көрөн, барытын ырытан баран, биһиэхэ кэлэн оҥороххутун Хакастан дии. Бэйэлэри кэлэн оҥороххут. Аа, бэйэлэри кэлэн Ыытабыт эмиэ. Курстар бааллар биһиэхэ кэлэн оҥорон бэйэлэригэр. Бэйэлэри бэйэлэригэр оҥостоллор. Кимиэхэ барда микрофон? Микрофоҥҥун баран хаалбыт эбит сөп. Чугас тутан хаҥарар баһаалыста. Көрөөччүбү кытта дииллэр истиэххэйиҥ. Алло. Алло. Дорооболорун. Үтүгэнэн. Бу атааннаах мөҥүөннээх хааныы дойдубутугар буола турар алдьархайдаах кэмнэргэ бу туох баар атаан мөҥүөн айдаан барыта биир сүрүн төрүт биричиинэтэ тылтан-өстөн культураттан буолар. Бу маны маннык көмүскүүр бу билбэт дьоммутугар, норуоппутугар даҕаны, эдэр ыччаттарга даҕаны маннык анаан таһаараллара, бу маннык анаан кэпсиир биһи учуонайдарбытыгар уонна бу Людмила Степановна курдук ытык дьоннорбут уонна да атыттар кэлэн олороргутугар ис сүрэхтэн махтанабыт, эһиэхэ баҕарабыт дьоллоох нус-тас үтүө мааны олоҕу. Аха, оо, быстан хаалла. Дьон сэргэ махтал тылларын этэллэр. Маннык нэһилиэнньэҕэ сырдатыыны оҥоро тиэрдэ олороргутугар диэн. Бат, аха. Хөп, онотон. Киһи түмүк анаа курдук оҥоруоххайыҥ, биир-биир дьоҥҥо сэргэҕэ өссө этиэххэйиҥ, кырдатыаххайыҥ, эйиттэн аҕалыахха баҕалас. Отон мин бүгүҥҥү биэриигэ биэрии редакторыгар эйиэхэ махтанабын ыытааччытыгар. Онуттан эдэр коллегаларым бу хайысхаҕа ситиһиилээхтик үлэлииллэригэр баҕарабын. Аха дьонугар туох диэн этиэм этэ, бэйэҕитин бастатан туран харыстаныҥ, арчыланыҥ, араҥаччыланыҥ. Ол отон химэх сүрүн анала ол буолар. Онтон отон киэргэнэргэ эмиэ наадалаах. Георгий Васильевич. Бастатан туран кэрэ аҥардарга барыларыгар кэлэн иһэр бырааһынньыгынан. Онтук баҕарыам этэ бу кырдьык эдэр оҕолор, эдэр ыччат бу хахалыы дьиҥнээхтии хэмэххэ, киэргэлгэ тардыһыы баар. Ол үчүгэй. Ону кытта кэлэн үөрэниҥ, кэлэн хайдыҥ. Биэхэ ол Өссө оҥоруҥ диэри. Өссө оҥоруҥ. Биэхэ үөрэх эрэ буолбакка, ол курстар да бааллар, мастер-класстар да бааллар. Кэлэн маннык оннук күннээҕинэн бу биир кыралаан туом оҥоруохха сөп. Бэйэлэрин бэйэлэригэр. Бэйэлэригэр. Бэлэх бэлэх курдук биэрэр гынааччы. Аха. Вот. Бэйэтэ кэлэн холууран оҥостуон сөп диye. Оҥостуон сөп. Вот. Оту не кэпсээр инни кэпсээр итин тириэһин оҕустин. Очур ким бағалах кэле кэле диэн өпөһиэхэ. Да. Оннук оннук бар. Курстар да бааллар, мастер-класстар да бааллар. Ону ол бу хахалыы особенно хахалыылары оҥорорго билетэргэ былыр хахалар хим биир туох да ыарахан буолбакка эрэ маннык боростуойтан оҥоратыллар сөп. Ол иһин наһаа оннук сложный буолбатах. Сиэнэтэх ону били түргэнник оҥороҕун. Оннук баар. Онон күннэн даҕаны оҥоруохха сөп, икки-үс күннэн даҕаны оҥоруохха сөп сложнайдары. Вот. Он туох диэхпиний? Он барыта ол курдук. Всех мастеров. 5 числа, да, прошел День мастера. Всех, всех девочек, девушек, женщин с наступающими праздниками. Одевайтесь, украшайтесь. Это всегда нас всех украшает. В повседневности ничего не бойтесь, все на себя надевайте. Чем вы больше на себя наденете модного, современного, классического ли, тем лучше вам. И но помните, что есть канон, и что он работает, и что в определенные моменты жизни надо как-то слегка поднапрягшись, очень осторожно с этим работать. Бу кэлэн иһэр бырааһынньыктарынан кэрэ аҥардары биһи бу этэллэрин курдук да киргэнин, симэх киэргэли симэҕэ кэтин, уонна онтон будьте красивы всегда, да, уонна онтон доруобай эрэ буолан буоллаҕа дии. Оччону туох барыта баар буолуоҕа. Сүрүнэ чөл чэгин сылдьын. Чөл чэгин Сиэри-туому тутуһан, үгэспитин харыстаан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэрбит улахан улаханнык сыаналанар. Онно чуолаан биир дойдулаахтарбын, төрөппүттэрбин, хахам сирин олохтоохторугар итии-истиҥ эҕэрдэ кэлэн иһэр бырааһынньыгынан уонна бу ыҥырыллан ыалдьыт буолан кэлбиппититтэн олус диэн махтанабыт. Онно үөрэбит. Ото бу күндү истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр манна кытта кэлбит дьоҥҥо эһиэхэ улахан махтал. Онно кэлэн иһэр кэрэ аҥаардар күннэринэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Отонно мин санаабар чүөчэ киһи кыыс оҕо кэргэниэхтээх буоллаа дии кыраһыабай буолар аналлаах мин санаабар. Ол иһин кэргэнин куттаныман, но маннык сахабыт культуратын эмиэ маннык сайыннарыахха, үөһэ турта сылдьыахха. Дьахтар тоҕо киэргэнэрий? Кыраһыабай буолаары. Суох. Көрөөччүлэргэ эмиэ вопрос. Дьахтар тоҕо киэргэнэрий? Махтанабыт. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, оттон быраабыла да туһунан кэпсээбиккитигэр, көрөөччүлэргэ иһитиннэрии олохтообуккутугар, онтон айымньылаах үлэни-хамнаһы баҕарабыт. Өссө төгүл кэлэн иһэр аан дойду дьахталларын күнүнэ эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэр эһигин эмиэ, онон мэлдьи лыах курдук кэрэ, чэчир курдук намчы, ньургуһун сибэккили кытаанах санаалаах, сардана сибэккили кэрэ нарын буолуҥ. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри эпииргэ.